Patrick Amoka, oyio ore omorokia omonene bw'etimu ya Gucha Youth FC, anyare koba kagwesokia na goakera ekoko okobwaterana koria anyare koba gakonyora goetera ere amo nabateneneri b'etimu ya Gucha Youth FC ase atebire buna ase emeroberio ere bosio narenge okonyora abagosori batano abwo baramokonye ere ase egengo abwate y'entunde eye kweneki buna etimu ya Gucha Youth FC enyare koba kegosoa ase eligi ya FKF Division One. Kulingana na vile team inaenda, kulingana na preparation, but preparation za team zimekuwa poa kulingana na mdosi wa team. Kitu ya kwanza, mdosi wa team ni mtu mwenye anapenda ball, ana support team, amenipea more support sana. Bila yeye singefikia hapa mahali niko, because yeye amenipea privilege, amenipea kila kitu, tunaelewana na yeye kiball. Si mdosi mwenye anaongea kando without coach, lazima tushare na yeye kitu ndio kitu ifanyike. Hiyo support yake imeni boost sana. Nimefurahia hiyo support yake ndio kwa sababu timu ina perform. Kuja side ingine vijana ni wayoung, vijana ni wadogo. Hakuna mtu mzee pale, so ni vijana wanajituma. Wanataka wafike kwa hiyo level ya hapo juu. Yes, kwa saizi niko karibu na 5 players wenye nataka kusign kuongeza kwa kikosi yangu. So mimi nataka kuongezea karibu wachezaji watano to strengthen team because of injury. Nimekumbwa na injury tangu nianze league, nilianza tu na injury. So tuna win, tuna fight tu na hizo ma injury. Weekend naenda away kuenda kumaliza first leg, na licha kuwa nakuambia hizo injury ziko nazo, lakini itabidi tucheze na injury because team yangu haijazaa wachezaji, hatukusaini wachezaji kulingana na capacity yenye tulikuwa nao. Tulikuwa na wachezaji wachache, hao ndio wachezaji nimetumia. So hii game ya mwisho nataka kumaliza ndio ni sign wachezaji wengi wanisaidie kwa team, but wale tuko nao.